Rat Atum Rong kesengji po amen pen ingnam kaparu aphan Kabor-i Apar Hapjan pen Sibu Forest Reserve along Hawar Arat Atum Rong kacukim kacorang damji mate Rong keseng pon jipu amen pen ingnam kaparu aphan Kabor-i bom Labang so di maklong along an pini ingnam raiko masai khi dapen raiko masai khi atum paledam serat atum aphan kham khedon Pini ja khongpo ni phai thongke brai CR ni ingnam raiko masai khi dapen raiko masai khi atum celang se apar Hapjan dapen sibuba angnam along arat atum hemrit kacokim jipu amen pen ingnam kacerai aphan Kabor-i bom arat atum aphan khangdon thiplo Rong kesengji amen pen laposon Forest Reserve along ingnam kaparu asai ke claim ke nitum thekthe ngasi Lapuson Rong kesengji pu amen pen ingnam kaparu asai ke claim kangton pon aphan ACF pen rat atum aphan Kabor-i Pon Kanali tu mana cuning rike laplo pan ke pan pide seke me athem ne mane authority pan pine bangnam punde sta jungjung la longle ke cerai pine ke pani maga aron abe lasi neli tu neli na cuning rilo asen SCF hoy de asen forest ban ne magistrate power ke do mane mana ason ke thenga che chokam pine pui salam le ke bangali ne lamsam nang than te kang la pohlo nangli tum non mat bon check seke me Nangli tum pine naing pulonde authority long chohang na bang authority tum nang pa pila bang belegalam. Nasi nilihin pena chuling ri nangli tum udah pen hai. Ning cheo e pin pen. Hoi ekene pen lam kang sam ki kang sam. Pen nangli tum udah pen ekene dam de sekimi. Athem ne laso puthake abostu ke non jong si angsong a level dam pulonde ho magistrate bang po ho police bang po ho CRP bang po Udah edon inu bahani cicini ke, lapana ne cini ke, panang panang yang cini ke, di, hola so nang panang yang thelong wer ke, di, lang tu yang saya kena ne pulon ne tu ke baidho case pinang kokpo, case pider lo puna gutte ke jangje, sitala ne kacili amuni panang yang ke murne bam lapo, kisui ke ili, asli lo nang li tum timely pan, claim beda saya kemi, aku yang claim bom pulon te, ne ke force jawan po, non da ready, CRP pen cenglok gutte ready. Sani si kroy kroy arjuna ne staff hana ne tum bang phot phok wes yaman police indut patro chaman longan chon witness han ne reporter min ja na hai latung sono na le ne chichini ne sitame ne na chuning ri nang tuman ne li hin pen nangli tum hana chuning ri lo udak pen dam ji se keme de kanin ten ni ke ken nang kok de lan chol amen nang chini sa a phese chichini am ne ko chung ke Jipu pen Rong report Kabor-i News